ena kikenn dir li, mo kontan toultan dan laprezans de Die. Mo tann touzour, bon. Amen. Se bon. E mo pas direkteman a laparol de Die. Amen. Amen. E parski azordi, ena pa mal de soz a dir. Amen. E toutaler, selon le Saint-Esprit, seki Die le, pa seki nou, nou le, pa seki personn nou le. Si Die oule, nou kapav donn laglwar a son nom. Amen. Zot bien? Amen. Amen. Coucou spécial à ceux qui sont aussi live avec nous. Et bic, papier, crayon, gomme, la règle, victoire au rendez-vous. Amen. Et nous passons directement à la parole de Dieu. Amen. Et je vais faire une série sur le Saint-Esprit. Amen. E nou ti pe etidie, nou fini lasemenn dernier, nou ti fer enn rekapitilasion, nou ti repozisionn nou, nou pa pou refer li set semenn. Nou pou kontigne e nou pou baz nou boukou sur la parole de Dieu. E azordi, nou pou al, kelkepar, le tem nou ti fini dir, se the help that the Holy Spirit gives us, ok? E led ki sa Saint-Esprit puissant, merveilleux, Dieu lui-même, ki li donn nou dan nou lavi toulezour. Si nou konn sa, mo pou anvi dir zot li, nou ena kelkepar, mo dir li dan enn kontex, personn pa trouv sa koumsa, me nou ena enn bom atomik odedan de nou. Amen. Amen. C'est la puissance du Saint-Esprit. Amen. Et quelque-part, on va regarder le livre de Jean 14, le verset 16, 17. Amen. Thank you, Jesus. Jean 14, le verset 16 et 17. Et nous pourrons aussi regarder le livre de Romains, chapitre 8, le verset 9. On va tigit par tigit, ok? Et nous allons tout doucement. Mem si nou pa resi konplete set semenn, me definitivman, semenn prosenn, nou va kontigne. Me mo le ke kelkepar zot soulign le soz seki nou pou aprann azordi. Amen. Amen. Le don de l'enseignement, le don, tou kiksoz apartenir a li tousel, ki merit tout loner, tout laglwar. Amen. E azordi, on va regarder. Le livre de Jean 14, nou ti lir sa. Amen. E nou pou gard nou ti labitid, nou pou relir li ankor. Amen. Nou pou lir li enn kou epi nou pou deklar li dan notre vie. C'est bon? Amen. Amen. Au nom de Jésus-Christ. C'est bon. Jean 14, le verset 16, 17. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur. On va rester sur le mot consolateur aujourd'hui. Amen. Et afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez car il demeure avec vous et sera en vous. On va déclarer aujourd'hui dans notre vie. Amen. Ready? Amen. Et dire, le verset 16. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec moi. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le connaît point et ne, non, il ne le voit point, pardon, et il ne le connaît point. Mais moi, je le connais, car il demeure avec moi et il sera en moi. Amen. Le livre de Romains, chapitre 8, le verset 9. Actes des Apôtres, Romains, le chapitre 8, le verset 9. Et puis aussi, nou pou ouver le livre de Jean 12. Amen. Romains 8, verset 9. C'est pas moi le petit grincement. Romains 8, le verset 9. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'Esprit, si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous. La, li est très important. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Amen. Je redis, c'est pas moi qui dis ça, c'est la Bible de Dieu. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Sa ve dir ke nou bizin ena Lespri de Kris. Lespri de Kris, se limem le Saint-Esprit. Amen. Nou kapav apel li Lespri de Kris. Le livre de Jean 12, le verset 27 à 30. Jean 12. 27 à 30. Nou lir sa, epi nou rann gras, epi nou pou rant dan letid d'aujourd'hui. Jean 12, 27 à 30. Maintenant, mo lir li apartir du verset 26. Si quelqu'un me sert, qu'il me suive, et là où je suis, là aussi sera mon serviteur. Si quelqu'un ne me sert, le Père l'honorera. Maintenant mon âme est troublée. Que dirai-je ? Père, délivre-moi de cette heure. Mais c'est pour cela que je suis venu jusqu'à cette heure. Le verset 28, Père, glorifie ton nom. Et une voix vint du ciel. Une voix, nou tou dir lavwa. Lavwa. Je l'ai glorifié et je le glorifierai encore. La foule qui était là et qui avait entendu disait que c'était une tonnerre. L'autre disait qu'un ange a parlé. Jésus dit, ce n'est pas à cause de moi que cette voix se fait entendre, mais c'est à cause de vous. On va dire à Dieu merci ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, ce soir pour ton amour, de la grâce, de la paix, de la joie, ta bonté, ta fidélité. Mo le loue to saint nom, Papa, mo dir twa mersi pou lafors ek pou to lape dan notre vie. Mo dir twa mersi. Holy Spirit of God, aide-nous à comprendre ta parole. Personne pa finn vinn enn azar, mais conduit par toi, Saint-Esprit. Et aujourd'hui, Seigneur, c'est pas envers un homme qui, Seigneur, demande une redevance, mais envers toi, le Fils de Dieu, Jésus-Christ, ki nou krwar, ki vinn an ser, ki mor pou nou sur le bois de la croix, et ki vinn, Seigneur Dieu Papa, ressuscité d'entre les morts. Mo glorifie twa, Papa. Mo dir twa mersi, Jésus-Christ. E nou tou nou dir Amen. Le dernier verset. Enn lavwa finn et antandi. Zezi konfirme anvwar sa lavwa la pe dir que je suis le Fils de Dieu, pou glorifie li. Me ena de, trwa kalite dimoun ki finn tande. Premie kalite dimoun finn dir koumsa, e se enn toner sa. Li fer koumadir enn loraz. Deziem kategori dimoun, bann la dir koumsa, enn anz ki koz ar li. Me seki ti pre avek li, mo krwar, Zezi dir koumsa, se pou sa ki finn dir, mo finn dir li. Savedir ke ena bann kategori de bann kikenn ki mars avek Bondie. Mo redir, ena bann kategori de bann kikenn ki mars avek Bondie. Ena bann kikenn ki telman koste avek Bondie, zot tann li bien. Amen. Ena bann kikenn ki krwar ki Bondie ankor enn toner. Ena bann personn ki zot krwar ke se zis enn anz. Savedir ke Zezi finn montre ena diferan lapros ki nou kapav. Me azordi, mo ankouraz sakenn dant zot ki la, pa res lwin avek Bondie. Zot la mem? Boukou dimoun, mo kapav dir zot sa, zot deza kone, zot deza tann sa par la, mwa, sa finn download dan mo latet aster la. Zot kone ke tan mo trouv enn avion lwin, mo panse li tipti. Me al fer enn ti letour laeropor. Ou trouv grander avion la. Pli ou lwin avek Die, ou panse Bondie pa pou kapav fer nanye pou ou. Me koste avek li. Amen. Ou get sa. Enn sel kout sa tirbinn la, nek bate ou anvole, ou fini al lwin. Poukwa? Parski mo pre avek Bondie. Amen, amen, amen. Se bon? Amen. Amen. Mintnan, frer, kot nou pou ale azordi, ena enn kiksoz, se ke le liv de Jean 14, le verset 16, Die dir, Zezi dir, li prefer ki mo ale. Kan mo pou ale, mo pou avoy enn lot konsolater. Nou tou dir konsolater. Nou al direk lor seki nou ena pou partaze azordi. Le konsolater, dan angle, mo apel li the comforter. Ok? Enn kikenn ki rann mwa, li konfort mwa. Me selman dan lorizinal, mo anvi partaz sa, parski nou dan reyon de lansegnman, Labib, enn parti, pardonn mwa, L'Ancien Testament a été écrit en hébreu, enn parti de Daniel, ebre ek arameen, epi nou koumans dan le Nouveau Testament, se an grek. Me le mo konsolater, le mo konsolater, mo finn met li laba, se parakletos. Nou tou dir parakletos. Mem seki pa pe tro konpran, dir parakletos. Parakletos. Ki ete sa parakletos? Parey kouma dir enn mo, li enn mo ki ena plizier signifikasion e nou pou al konpran kan nou kas sa ki Lesintespri fer dan nou lavi. Amen. Ena sis kiksoz ki nou pou arete. Sa sis kiksoz la, Lesintespri fer dan mo lavi, e sa pou ed mwa mintnan a pli konpran. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Kan mo rant dan enn loto, mo asiz dan loto, mo fek aste enn loto nef dan enn lazans. Pou ena enn kikenn, enn salesman la pou vini, pou dir mwa, "Misie, sa se so far. Misie, sa se so aircon. Misie, sa si ou pez enn take, ou kapav met ou rebann la. Misie, sa ou pez enn take, ou trouv enn zafer nek pou desann. Misie, sa se ou radio sa. Fode pa ou met li for, lapolis pou pran kontravansion sinon." Li donn mwa enn ti explikasion pou le fonksionnman loto la. Bon, mo pran lexanp, hein, enn parabol pou zot kapav konpran. Me si ou zis rant dan enn lazans, ou pran loto, ou ale, la li vinn enn problem. Parski poukwa? Mo pa konn so fonksionnman. Lerla, tann mwa bien ki pli inportan, kan mo pou roul loto la, mo pa pou konn tou so fonksionnman de so bann opsion, e se kelkepar, se mwa ki pou perir. Mo pa kone kot so flash ete, mo pa kone kot so far ete, mo pa kone. Lerla, kelkepar, li pou vinn enn problem pou mwa. Mintnan, se sa kan met enn bann reynion debout, ke se swa ninport ki reynion, pou kelkepar montre zot, kouma zot rant dan lazans la. La, zot pou al aprann le fonksionnman, kouma sa fonksione. Lerla, kan zot pou al lakaz, e mo pa ti kone ena enn take dan mo loto. Li kouler rouz. Kouma ou peze, ou sorti, ou ale. Zot pe konpran mwa la? Savedir ki kelkepar, pa ti kone, lerla Labib li kler. Fot de, lepep li peri. Zot la mem? Mintnan, premie kiksoz ki li dir, e de Parakletos, ena sis kiksoz. Premie, li dir counselor. Dernie ler, mo pou explik zot poukwa mo pe terminn. Anfet, se premie, se enn konseye, me mo pa pou rant ladan. Dernie ler, mo pou rant ladan. Me premie mo ki mo pou servi azordi, Lesintespri, premie, li enn interseser. Amen. Ki li fer? Lesintespri enn interseser, me ki li bizin intersede? On va regarde ki li fer. Lemo Parakletos, ena sis kiksoz anba li. Enn sel mo. Par exanp, mo pran lexanp. Mo pran lexanp, ok? Mo pran lexanp, enn mo ki kapav kelkepar existe. Ena diferan relasion avek sa mo la ki kapav dir diferan kiksoz. Me parey, sa mem li pou montre nou, Parakletos, ena sis kiksoz ki asosie avek Lesintespri. Amen. Nou tou dir interseser. Mintnan, swiv mwa bien, parski sela li pou inportan pou zot kapav konpran. Li intersed pou nou. Lesintespri intersed pou nou, li dibout avek nou kan nou pa kone kouma pou priye. Kouma pou priye? Mo pran enn lexanp. Ariv enn sirkonstans dan ou lavi, ena enn dimoun pe gagn tel problem laba. Ou pa kone kouma mo pou priye. Lesintespri pou gid nou, pou montre nou kouma nou bizin priye. Zot la mem? Nou tou dir li enn interseser. Li pou montre twa ki pe bizin priye. Kouma pou priye, me ki bizin dir. Me seki inportan de savwar mintnan, me frer, me kouma sa, zame mo'nn priye, me selman frer, pardonn mwa, pardonn mwa, frer, mo'nn priye, me zame mo'nn tann enn lavwa dir mwa ki mo pe bizin fer. Mo explik zot enn ti kiksoz. Akoz sa ki li pou vinn lor enn baz, li pou vinn lor enn baz extrememan inportan, e sa li pou tom lor enn baz de set legliz. Ena enn pwisans dan le parler en langue. Amen. Nou al get seki Labib dir. Le liv de Romin ouver, Romin 8, verset 26. Romin 8, verset 26. Mo kone, ena boukou, pardonn mwa pou le mo, ena boukou, boukou, boukou de malkonpreansion, move lansegnman lor le parler en langue, me nou pou gard enn zour spesifik pou nou koz sur le parler en langue. Amen. Amen. Me selman se, mo panse ke dan legliz, nou tou, nou kone ke nou som enn baz, nou krwar dan le mouvman di Sintespri, me si enn kikenn pe tann nou alamezon ki pa tro krwar dan le parler en langue, pa tir enn konklizion deswit. Les nou fini explik zot, e pa azordi, azordi nou pou enn ti bout, me dan bann semenn a venir, kan ena le mesaz sur le parler en langue, ki nou kapav konpran li. Le liv de Romin, chapitre 8, le verset 26 à 27. Romains 8, 26, 27. Zot gagn li? Je peux faire la lecture? De même aussi, l'Esprit nous aide dans nos faiblesses. Car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières. Mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Et celui qui sonde les cœurs connaît quelle est la pensée de l'Esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en faveur des saints. Amen. C'est quoi les soupirs inexprimables? Pou pran lexanp dan Lansien Testaman, zot konn listwar de la maman de Samuel, Anne, ek Eli. Eli ariv enn sertenn ler, pe panse ke Anne inn sou linflians de lalkol. Parski Anne pa pe kapav dir le mo, me selman seki ena dan so leker, li pe dir, li pe dir. C'est un foreshadow of the things ki pou arive. Zot pe konpran mwa? Mintnan, c'est quoi enn soz inexprimable? Mo explik zot enn zafer. Kan zot parl an lang, mo ankouraz tou dimoun tann mwa bien la. Seki pa konn parl an lang, pou enn semenn nou pou zene, pou priye, nou ti fini dir zot sa, nou pou met nou apar, tou nou bann serviter de Die, bann servant di Segner, nou tou nou met nou apar pou nou priye pou sa bann personn la. Me selman mo anvi explik zot, seki pe deza parl an lang, mem enn tigit mem, devlop li, parski kan to parl an lang, mo explik twa ki arive. Lesintespri, mo tann, bann la deza fer bann resers. Ok? Bann la finn deza met bann plas, bann plaket la pou gete koumsa kan dimoun parl an lang ki arive. Kan dimoun parl an lang, li trouve, bann la finn, lasians finn trouve ki so servo pa travay ditou. Mais qu'est-ce qui se passe? C'est l'Esprit de Dieu ki odedan de nou, li servi nou kord vokal e li fer lapriyer ki pe bizin. Kan to parl an lang, kan to parl, get Pol ki dir, "Mo parl an lang plis ki zot tou." Kan to parl an lang, to fer lapriyer, mo dir twa, li fran, kler e direk, pa pou sortir de la. Laverite, se laverite. To fer lapriyer parfet di Sintespri. Amen. Ena de frer, mo konn zis dir, "Ah, ba, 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 sa tou mo konn fer, frer." Pa de problem, dir li twa. Amen, amen. Lesintespri kone ki li pe fer. Savedir qu'est-ce que ce sont les soupirs inexprimables, se sa ki nou apel le parler en langue. Kan nou parl an lang, nou devlop le Saint-Esprit, la puissance qui est en nous, li devlope e nou kominik direk enn lapriyer parfe. Zot pe konpran mwa? Se ki le Saint-Esprit servi mo kord vokal. Aster, kan ariv enn moman, frer, mo pa pe kone kouma pou priye, parl an lang. Amen. Frer, mo pa pe kone dan sa sirkonstans la, parl an lang. Amen. Frer, mo pa pe kone kouma pou fer, parl an lang. Frer, mo pa pe kone kouma pou fer, parl an lang. Parski le Saint-Esprit servi to kord vokal, se li. Mo apel sa, li urge. Zot kone ke laparol de Die, li dir nou, dan laparol de Die, li dir koumsa, si to krwar dan mo parol, de twa pou sorti enn larivier dlo viv ki pou zayir ziska leternite. Out of your belly will come rivers of living water. Cette eau puissante, c'est ça, c'est ça. Aujourd'hui, mo anvi ankouraz toutes les personnes qui sont là. Frer ek ser, get enn kikenn akote de twa, dir li, parle an lang, se enn pwisans ki Bondie donn. Se bon? Mo nek sakouy enn kout brans. Reflesi selman. Zot pa krwar kan zot koz de mal kont le parler en langue, zot pe blasfem le Saint-Esprit? Zot la mem? Mo pran enn lexanp pli sinp. Enn dimoun, li pran enn kado, li vinn divan to laport. Li sorti enn long distans, li pran enn avion depi Lamerik. Li amenn enn kado inportan. E dan sa kado la, ena to lakle, tou to benediksion ladan. Kouma li tap laport, li tap laport kot twa, to dir li koumsa, sa, mo pa'nn tann nanye, mo pa anvi li sa. Pran li pou twa. Kouma set personn pou santi li dan se moman parey? Atriste. Li sorti dan lesiel, lwin. Li vinn lor later. Li donn twa enn kado pou twa to devlop to lavi. E konbien de personn pe atriste li kan nou refiz sa kado la? Zot pa antor, mo pou fran avek zot. Le boubou de toutes les choses ena enn move lansegnman ki a ete done par rapor a ou parle an lang. Finn mal interpret sa. Me par lagras de Die, Die pou donn lagras, lamour, lape pou nou kapav rekoriz sa, pou nou amenn sa, parski li enn kado sa. Mo dir zot enn kiksoz, get Pol ki dir, Pol dir, mwa mo parl an lang plis ki tou dimoun. Poukwa? Parski li konn lapwisans ki ena dan parle an lang. Dir le Saint-Esprit qui est au-dedans de moi, li tir bann soupir inexprimab. Maintenant, le mot inexprimable, mo dir zot, mo kapav dir zot li, enn ti bout, enn ti bout, enn ti bout pou kapav ed zot. Boukou dimoun pa parl an lang parski zot anvi konpran ki zot ena pou dir. Li pa mars koumsa. Aret konpran. Amen. Boubou la vinn la mem la. Amen. Mo bizin konpran. Ki ete sa, ba, da, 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 ba, kram, ba, tan, de, shi, kram, yo, mo, do, shi, kilian, da, sto, lo, bo, kon, da, bi. Ki ete sa? Mo anvi konpran. E pa bliye, zot tou pou dakor avek mwa. Tann mwa bien, trap zot zorey, amenn zot lantenn leve o la. Sak fwa to parl an lang, ena enn lavwa vinn dir twa, ki to pe dir? To tande sa lavwa la? To pe koze, ki ete sa ba, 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 to pou kontign dir ba, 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 ba. Li kone kan to pou devlop sa ba, ba, ba la, li pou vinn namanda shabi, i rabanda storo bande stelibi. Sa pou vini botranda habaliom boto storo boka. Lerla to pou konekte avek sa lesiel la. Akoz sa ki li vinn poz sa dan to zorey. Amen, amen. Ki to pe fer? Fer tou kiksoz, zame to pou tann sa lavwa la. N'existe pas dan lang to pou trouve. Lerla to bizin konn tegn sa lavwa la. To kontign dan seki to ena pou fer. Amen. Zot amen? Amen. Ena enn pwisans dan le parle an lang. Nou met li an pratik, dan ladorasion, zot kapav met li an pratik. Amen. L'adoration est un lieu bien, bien structuré pou to kapav koumans devlop to parle an lang. Kan lonksion, lapwisans di Sintespri desann, ouver to labous, dir twa. Ena kiksoz dir, ki ete sa ki mo aret, to bizin dir li, chut. Mo pou fer seki Bondie inn dir mwa fer. E seki finn ekrir, seki mo finn dir zot la, li biblik. Amen. Li pa andeor Labib. Li dan Labib. Amen. Afin ki nou lavi trouv dan Labib. Amen. Ok, c'est bon? Nou pou retrap le size laprosenn fwa, me le Saint-Esprit, li intercesseur, li intersed an to faver. E li inportan mintnan, devlop zot lavi spiritiel. Mwa, dan zot plas, mo ti tann sa, personn pa'nn dir mwa, mo ti pou dir, premie zafer, mo dir, frer, fini enn fwa, mo al lakaz, mo pa pou kapav fer la isi. Mo al lakaz, mo ferm laport. Fini manze, tou ferm laport. Oh, koumans. Al get ladiferans zot lavi kouma pou arive. Enn diferans. Amen. E mem mo ankouraz zot. Zot amen? Amen, amen. Se enn kado. Ena boukou de bann move persepsion Me kan to parl an lang, se enn pwisans. Amen. Premie. Deziem, Lesintespri enn strengthener. Li enn kikenn ki donn mwa lafors. Nou tou dir lafors. Lafors. Efezien sapit 3, le verse 16. Ephésiens 3, verset 16, il dit, afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme interne. Amen. Nou tou dir rann for. Aster, konbien personn kan finn pas enn moman zot tris? Mo pran lexanp, ena dimoun rant dan prezans Bondie abati, mouton, gagn bate, feb, kan koumans priye, fini parl an lang, fini ranpli, vinn enn lion. Amen. Sorti lion, dir seki ena pou vini, mo pou manze, mo pou kraze. Amen. Me kot sa lafors la sorti? Set fors sorti, se Lespri di Sintespri, le Sintespri, Amen. Lespri de Dieu ki est en nous, ki donn nou sa lafors la pou dibout. Amen. Samem ki Zezi dir dan tou kiksoz, rant dan to lasam, ferm to laport. Amen. Anfet, laplas kot to bizin resours twa, se pa devan enn televizion. Laplas kot to bizin resours twa, se dan to lasam, dan to moman personel, Amen, amen. tousel avek Bondie. Amen. To pou gagn lafors. Aster, keski se pas? Premie zafer ki li fer, li fer nou vinn for. Lesintespri, kan strengthener, fer nou vinn for. Li ankouraz nou, nou tou dir ankouraze. Li ankouraz nou pou fer dibien, e osi li ankouraz nou pou fer lavolonte de Die. Amen. Amen. Seki pe pran not, ekrir, li rann nou for. Premie. Deziem, li ankouraz nou pou fer dibien. Deziem, pou kapav reisi dan le plan de Die ki Die finn mete pou nou dan nou lavi. Mo apel sa ladestine. To ena enn kiksoz pou to fer, to kapav fer li. Amen. Mo pran enn ti lexanp pou zot kapav konpran. Sinpleman, kourtman, kourtman, enn sinp ti zafer. Konbien dimoun dir, "Frer, ou pou ranz sa legliz la koumsa ou kapav aranze, frer?" Premie. Deziem, sinp. "Frer, be fer met li an tol, frer. Pli fasil." Zot la mem? Me sak fwa kan ou tann sa bann koze la, ou pe riye, ou pe al lakaz ou. Ou panse ki arive dan Frer Vin so leker? Zame ou panse. Mo kone mo bien antoure, mo ena ankourazman. Me ena bann batay ki vre. Kan enn dimoun vini, vinn dir mwa, "Kifer to bizin ranz sa grander, ti kapav ranz tipti?" E dimoun ki pli pre avek ou mem, kapav dir ou sa bann zafer. Me kan nou rant, pe tann sa, kouma met zenou anba. Me kot inn gagn lafors, frer? Kisannla inn donn lafors? Ou mem? Inposib. Pa posib. Pa posib. Se inkrwayableman inposib. Sintespri. Amen. Sak fwa li vini, donn twa enn lafors, donn twa enn lafors, li donn twa enn lafors. Ti ariv enn moman ti down. Mo pe dir zot enn zafer, enn dimoun ki pa konn nou ditou. Nou down, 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 dimoun ki pa konn nou ditou. Dibout, nou pe priye, dibout donn nou enn profesi. Enn dimoun pa dan sa legliz, enn dimoun andeor, donn nou enn profesi. Li dir, "Die, ale, Die pe dir twa, ale, pe donn twa lafors pou al ranze." Inkrwayab, pa kone kot sorti, vini, vinn dir twa kiksoz. Comment se fait-il? Se pa personn. Se le Sintespri Amen. ki est en toi. Li donn twa lafors, kouraz. Kan twa to down, sa enn lexanp, enn parmi de milion. Me azordi, twa, konbien to kapav exers bann kiksoz? Enn kikenn vinn dir twa, "To kone, to pa pou kapav fer sa, twa." Segner, mo met sa dan to lame. Ale, mon anfan, ale. Amen. Kapav fer, fer li. To kapav fer li. Dibout, manz ar li. To pou reisi. Se bon? Nou tou dir, rann nou for. Aster, kiksoz ki pli inportan, ki Sintespri rann nou for dan sa lekor mortel la. Same power that conquered the grave lives in me. Amen. Mem pwisans ki vink lamor abit an mwa. E bann kikenn azordi, tann mwa bien, tann mwa bien. Si enn kikenn kapav soufran, me selman Lespri di Segner, li ena bann gerizon instantane, ena osi bann gerizon ki progresif. Kouma Die azir sa, li sinp. Ena bann kikenn, kan nou priye pou zot, Die geri zot. Me ena defwa, Die kifer to gagn enn gerizon progresif, Die anvi ki twa to travay to lafwa. Pa nek rant anba latet, fer mwa geri, mwa geri, mwa. Non, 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 twa aster, to tousel, twa, twa, twa. Amen, amen. Devlop to lafwa. Koumans aprann, koumans devlop twa. Dir, koumans toulezour menas sa maladi la. Koumans refiz li. Lerla to pou kapav dan to lavi de toulezour. Nou tou dir solid. E azordi, si enn kikenn ki malad, Die pe geri. Krwar, le Sintespri, se enn Die ki geri, se Die limem. Amen. E lapwisans di Sintespri, li geri nou. Amen. Me selman li pou donn twa lafors pou to kapav sirmonte. On peut continuer? Amen. Ti ariv enn moman, sa mo donn zot mo soz personel. Ti ariv enn moman, o milie di minister, mo ti koumans soufer enn gastrik. Mo koumans, e ti vreman pa fasil. Kot ariv enn sertenn ler, mo santi mwa gonfle, mo pa kapav. Vrem, vrem soufran, soufran, soufran. Mo blok sek, personn pa kone. Toultan nou enn sourir, personn pa kone. Me ariv enn sertenn moman, mo dir, "Segner, mo bizin to lagras. Mo bizin to lagras. Mo bizin to lagras." Me anmemtan, mo dir zot fran, sel plas mo, anfin, sa pou mwa, mo dir, pou al devan enn dokter la, sa fode, mo dir, vremem. Pou al montre mwa devan enn dokter la, sa vremem, mo dir, kelkepar. Me mo korek avek tou bann dokter dan travay, mo dir li, dir mwa, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa, mwa. Me mo pe dir zot enn zafer, enn kiksoz, kan ou koumans priye, ou koumans dibout, mo dir, "Segner, donn lafors, kouraz, Segner, mo ena sa pou fer, Segner, pou sa get leminister, Segner, sa, sa, sa." Nou trouve ki ta kelkepar, ariv enn zour, pa fer neglizans. Kot li ale? Amen. Li disparet enn sel kou. Li disparet. Krwar mwa, mo pe dir zot. Pa ti pe kapav manz sa, pa kapav manz sa, pa kapav fer sa, pa kapav fer sa. Be enn sel kou, Die get to lafwa, to perseverans. Amen. Zot amen? Die geri, li touzour pe geri. Nou pe ankor pe exers lagerizon dan not vi. Me selman zot bizin dir nou tou se solid, bien solid. Amen. Gloire à Dieu. Troisième. Thank you, Jesus. Mo krwar bien, mo termine sur cela. Amen. Troisième, troisième, troisième. Nou dir premie, li nou. Mo bliye, mo perdi mo not sa. Intercesseur. Premie, li? Intercesseur. Li bon la. Deziem. Li rann mwa for. It strengthen us. Savedir ki li, enn mo franse, kikenn ed mwa an franse? Le franse la. Li donn mwa lafors. Amen. Li epol mwa, li donn mwa lafors. Troisième. Troisième, se helper. Amen. Helper. Enn kikenn ki donn mwa koudme. Tann mwa bien mintnan. Nou pou al rant enn tigit ladan, nou vinn enn ti kou. Le mo helper, sa mem mo ki pe dir helper, celui qui aide moi. Premie mo helper ki trouv dan Labib. Nou fer enn ti lafouy, nou gete. Ça se dit dans le livre de Genèse, chapitre 2, verset 18. Kot Die dir koumsa, li dir lom koumsa, mo bizin rod enn ed sanblab a twa, a help meet. Help. Le mo ebre laba, se ezer. Nou tou dir ezer. Zot pou al aprann, zot pou al aprann, kan zot al Izrael, zot pe demande, pa pe kone kouma pou demann enn led. Ezer. Bann la deryer. Zot konpran, zot pou al aprann la. Zot pe kone pe profetiz zot pandan an Izrael. Zot pou ale. Mwa, mo pe ale, mwa. Amen. Amen. Ezer. Savedir ke mo rod enn led. Amen. Mintnan, mo pou explik zot, tann mwa bien, sa pou ed zot pou ouver zot lintelizans pou konpran. Sa mem mo la, ezer, sa mem mo vedir helper ki nou trouv li an grek. Mem signifikasion. Me kifer mo pe dir sa, frer? Regard, regard, regard. Die finn dir a lom, mo pou rod enn led parey kouma twa pou donn twa enn koudme. Enn ed sanblab. Le mo franse, se ed sanblab. Akoz sa ki misie, madam, sakenn bizin ed zot kamarad. Enn led sanblab. Me regard qui est l'époux dans le Nouveau Testament. C'est Jésus-Christ. Jésus-Christ. Li finn donn enn led dan so kote, konpran mwa bien ki mo pe dir, enn ed sanblab. Zezi dir, li preferab ki mo ale. Kan mo pou ale, mo avoy enn lot parey kouma mwa. Li pou demer avek zot eternelman. Savedir ke Lespri, tann mwa bien, li pou prepar lepouz, pou koste lepouz avek lepou. Amen. Se sa lakoneksion ki ena. Lespri di Segner, so travay, li pou prepar lepouz. Kom Zezi, laparol finn dir koumsa, mo pe rod enn legliz san tas, san defo. Mo krwar pou existe, mwa mo krwar. Parski Die toulezour, li pou ed nou pou nou kapav reach perfection, pou ariv a laperfeksion. Mo pou rod enn led sanblab pou kapav dibout dan kote de lom pou ed li. Me mwa, mo vreman krwar led di Sintespri pou ed legliz, pou ki legliz kapav koste avek lepou. Parski lepou pou vinn sers lepouz. E pa bliye, sa pou konfirm tou seki mo pe dir. Le dernie verse, le dernie sapit, kot li parl de lepouz, non, Lespri e lepouz dir, "Viens." Viens. Savedir ke lepouz finn et done enn kikenn ki pou demer eternelman, pou prepar nou, pou donn nou sa koudme la, pou nou kapav koste. Mintnan, frer, frer, li difisil, frer, pa pe kapav aret fime, pa pe kapav aret bwar. Hey, mintnan, ena liv ler pou lev to lame. Amen. Sintespri, ed mwa. Frer, mo pa pe kapav aret koz manti. Ekout mwa, nou bros enn tablo, mo pa pe akize la, mo pe dir bann verite. Frer, mo pa pe kapav aret zalou. Frer, mo pa pe kapav aret get sa vwazin la. Frer, mo li, mo trouv sa vwazin la, mo anvi donn li so zafer. Mo trouv sa frer la, li bles mwa, mo pa kapav pardonn li. Mintnan, si to ena sa bann defo la, sa bann defo la pa pou les twa rant dan lesiel. Me li finn donn twa enn led plase la pou ed twa pou to kapav zwenn lepou, parski tu es l'épouse. Led la ki pou fer? Mo pa deza trouv sa, mo deza trouv servi mi fer sa. Mo konn kikenn ti pe marye, li ale, li al dir, resevwar, dres li enn tigit. Parski ki fer? Li pou al marye la. Tou dimoun pou al get li la. Wi, li pase vit vit, li adres mo, dir, li kan, non, wi. Tifi la bien marye. Amen. Mais ce sont des choses qui, mo dir, quelque part, nou, le Saint-Esprit limem, li fer li. Dan notre vie, li dres twa, li get enn kou, ti ena enn ti defo la, mank enn ti lakrem la. Li met enn ti lakrem. Si ena enn ti labou sa, ti koz manti, li pou swiy li. A ti lame la, ti kokin, li pa arete, pa fer sa, parski lepou pa kontan, met lame partou. Zot pe konpran? Amen. Aster si lizie la kontan get zafer ki pa bizin, met enn riban. Koupe, arete, pa fer sa bann zafer la. Parski pourquoi? La sanctification est nécessaire. Amen. Pou zwenn lepou. Amen. Ki misie pou vinn zwenn so madam, li trouv li met enn rags, li met enn linz desire pou li vinn enn maryaz, li pe al marye? Eski ou pou aksepte sa? Bon, pa pou ariv sa staz, hein? Me zot bann paran, eski ou fini prepar ou tifi, ou trouv enn garson, vinn met enn sot twa kour, e li met enn soset, e li met enn soulie Nike. Bon, letan pe evolie. Ok. Definitivman, isi pa pou ena, parski nou fer delivrans avan. Amen. Zot pe konpran mwa? Amen. Mais ce sont des choses qui, quelque part, nou ena enn led, nou tou ena enn led. E help. Et le Saint-Esprit, c'est la personne qui aide nous. Le Saint-Esprit, c'est la personne qui aide nous. Amen. Et aujourd'hui, mo termine la, parski pourquoi mo pa le prese avek sa? Parski trwa kiksoz nou finn aprann. Repet mwa, mo perdi mo not. Premie. Deziem. Strengthener, li ed nou. Ok, nou koz kreol, kreol. Intercesseur. Deziem. Li ed nou. Li ed nou. Trwaziem. Li ede. Abe, nou finn ede la. Lafors. Ah, nou refer, nou refer, nou refer, nou refer. Premie. Intercesseur. Deziem. Li rann nou for. Li rann nou for. Trwaziem. Enn ed. Enn help me. Ok, trwaziem se Ezer. Aprann Ezer parski zot pou al Izrael. Al get kouma dir Ezer. Kan zot trouv bann dimoun dan laeropor, pa pe kone kot pou met ou bann Ezer. Help, please help. Help me. Se bon? Amen. Nou res lor sa trwa la. Me azordi, mo terminn lor sa trwaziem la. Mintnan, se a zot pou met sa trwa la an pratik dan zot lavi. Amen. Zot inn aprann trwa, ena trwa ankor pou vini. Amen. Me selman, si nou gagn trwa, li touzour enn kiksoz pou aprann. Mintnan, li pou intersede, parl an lang boukou. Mintnan, si to santi twa feb, li pou donn twa lafors. Si dan to lekor to ena febli, li pou redonn twa lafors. Amen. Amen. Trwaziem, se li pou ed twa. Kont boukou lor li. Pa apiy lor personn, kont boukou lor Sintespri, ed mwa. Zot kone Sintespri bizin reel pou zot. Ariv enn serten moman, zot pe marse, zot pe ale, Sintespri, to kone, ed mwa, donn mwa lafors, kouraz. Mo ena long distans pou marse, mo fatige. Segner, Sintespri, ed mwa. Amen. Fer li vinn reel pou zot. E kan to fer le Sintespri vinn reel pou twa, to lavi pou beni. Mo pran lot lexanp, dan tou kiksoz de zot lavi, lavi de zot zanfan, de zot edikasion, bann zenn. Demann Sintespri, ed mwa pou mo kapav aprann. Amen. Ed mwa pou mo kapav kone, ed mwa pou mo retenir. Kan ena lexame pou ale, ena defwa noumem nou fer li, nou pase dan lexame, kan mo ale, mo dir, Segner, Sintespri, mo'nn aprann boukou. Me to rann mwa enn servis, to ed mwa, mo pa bliye nanye. Amen, amen. Mo koz koumsa mwa. Amen, amen, amen. To ed mwa parski mo pey bel pri e to kone twa, to pa enn kikenn ki kontan dimoun trike. Mo pa ekrir ni lor papie, ni lor gom, ni lor nanye, me mo fer twa boukou konfians. Amen. Amen, amen, amen. Mo fer twa boukou konfians. Mo pa le trike, me mo demann twa to ed mwa. Kan to rant dan lasal dexame, mo mama, Pierre Paul, pens down. Amen, amen. Pens down. Pens down. Pierre Paul pe ekrir. Se ki fer sa? Res drwat avek li. Amen. Kan to res drwat avek li, li pou ed twa dan tou. Amen. On peut se mettre debout. Amen.